If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us, and I feel their aura, but just for a moment, I'll pretend it's just. Ai, que lindo! Lindíssimo, obrigada! Linda. Obrigada, tá? E aproveite muito! Obrigada, Rafa! I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips 1,000 times before tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong to you, and I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. If I could be honest, here at the altar, I refuse to grow older unless it's with you. Eu vi o tio, ele tá de lanterna azul. Mas não pode contar. Eu tô brincando. Essa renda. Yes, they can hear us, but they misunderstand. There is more behind these words that we have spoken. I know they see us, but only at a glance. Only you know the man that I am beyond the surface. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I will wait to hear you say, as a tear rolls down your face, I belong to you. Bom, nós somos muito diferentes um do outro. Eu odeio inseto, bicho e tudo que seja maior que a amora, barro e natureza. Já você é o próprio agroboy. Eu ando na promoção e você só compra o necessário. Eu sou o estresse em pessoa e é você calma, cuidado, espera, mas também quando se irrita sai de perto. A sua linguagem do amor é toque e eu odeio contato. Eu perco carteira, cartão, esqueço senha e você lembra das coisas que aconteceram em 1900 e bolinha e ainda faz questão de jogar na minha cara. Porém, que graça teria se fôssemos iguais, né? Afinal, são as nossas diferenças que deixam nossos dias mais leves, engraçados e divertidos. Mas agora vamos pra parte séria, né? Afinal, em poucos minutos serei uma mulher casada. Foi muita sorte a minha ter sido estagiária da prefeitura e ter te visto a primeira vez. Sorte ter baixado aquele Tinder, dado um match com você, mesmo com você com aquela foto de agroboy. Eu não era da UNA, tá, Janu? Sorte ter feito aquela entrevista onde te vi de novo e quase morri de vergonha porque tinha encontrado o cara do Tinder. Sorte ter sido contratada pela Americar e ter me aproximado de você, ter virado sua amiga e seu sonho de consumo também. Nesse tempo, aprendi a gostar de você, da sua companhia e também a te odiar, afinal não é fácil trabalhar com você, né? Mas, pra falar a verdade, tenho certeza que não foi sorte, mas foi sim Deus unindo nossos caminhos e propósitos. Esse altar aqui hoje não é sobre nós ou o que nós somos capazes de fazer, mas sobre Ele. Tudo o que Ele fez por nós, cada detalhe da nossa história que Ele cuidou. Sou muito grata por sua graça, misericórdia e bondade.
que ter me dado um homem tão cuidadoso, leal, íntegro, trabalhador, com um coração tão disposto e que chegou conquistando a mim e todos ao meu redor. Me lembro da conversa que tivemos com o Jamal há meses atrás, onde ele me perguntou qual era o meu maior sonho. E eu respondi que era formar uma família. Mas na verdade, o meu maior sonho é formar uma família com você. Se você não fosse você, não teria graça, não faria sentido. Afinal, é você que colore os meus dias mais cinzentos e está comigo em todos os momentos, sendo eles bons ou ruins. Que me impulsiona a ser melhor, acredita em mim e no meu ministério. E a cada dia que passa tem se mostrado um homem de Deus, disposto a cumprir a vontade dele e os sonhos que ele tem preparado para nós. E essa é a sua maior qualidade, o maior privilégio que eu poderia ter. E é por isso que eu te amo. Amo a nossa história e estou ansiosa para viver o resto da vida com você, até que ele venha. You were right. The heart will beat just fine despite who I like, and stay the same if they vacate my life. It never breaks, that's just a lie. And so I might take a walk inside myself and hope I don't see someone else. Though I know you're here, I can tell. So walk beside me, I will smile brightly here as we talk. Tell me now, was the grass much greener? Was he there for you? Was he all you needed? I don't wanna know, 'cause my heart is cold enough. Even if you described your feelings and encumbered me with a dozen reasons, I might walk alone, 'cause I think I've heard enough. You were right. The night is somewhat brighter than the light. Vou buscar a Jéssica. Deu 5 vezes assim, ela chegou. Esposa, ela que pediu, não matou eu também. Eu falei, ela falou, tô indo buscar a Jéssica. Ela falou, não olha pra trás. A Jéssica, eu falei, não é possível. So lie beside me, I will whisper quietly here as we talk. Tell me now, was the grass much greener? Was he there for you? Was he all you needed? I don't wanna know, 'cause my heart is cold enough. Even if you described your feelings and encumbered me with a dozen reasons, I might lie alone, 'cause I think I've heard enough. Take it upon myself to go romanticize our mistakes. Take it upon myself to ask the question why as I break. Tell me now, was the grass much greener? Was he there for you? Was he all you needed? I don't wanna know, 'cause my heart is cold enough. Even if you described your feelings and encumbered me with a dozen reasons, I might walk alone, 'cause I think I've heard enough. You were right. You were right. You were right. You were right. Enfim, o nosso dia chegou. Sou um homem de poucas palavras, tímido, mas estou aqui de peito aberto, em frente de tantas pessoas. Dizer primeiramente, desde a primeira vez que eu te vi, eu pensei, não é possível que é. E sim, é você que me fez feliz, é você que me alegra os meus dias,
É você que me ensinou a ter paciência e ninguém aqui consegue imaginar o porquê, né? Jéssica, você é como uma tempestade de verão que sempre após a chuva, um lindo sol brilha no céu, como seu sorriso. E esse é o sorriso que eu quero ter ao meu lado para toda a vida. Enfim, sou um homem de poucas palavras, mas para sempre estarei aqui para dizer eu te amo. First touch of sun, she's got your t-shirt on. Sun's going down, school's out, stars are coming on. You can rewind it, but you can't ever feel like you do tonight. Make a movie in your mind, but don't rush it. Boy, you're about to see the light. So hang on to the light in your eyes and the feeling. Hang on to your love drunk for original reason. Hang on to the small town you love but you're leaving. Oh, you won't be a fool for so long. So hang on. If you listen to the voices inside, they won't do you wrong. You can look back over your shoulder, yeah, but don't look too long. It takes time to realize that your life's gonna pass you by. So hang on to the light in your eyes and the feeling. Hang on to your love drunk original reason. So hang on to the small town you love but you're leaving. 'Cause you won't be a fool for so long. These things they take time. All these things take time. These things they take time. All these things I've learned is never a straight line. 'Cause all these things take time. These things they take time. So hang on to the light in your eyes and the feeling. Hang on to your love drunk for original reason. Tell me, do you still crave my touch? Or do you long for something new? 'Cause I've been in a daze, I can't look away from you. And I can see I've changed, I wonder if I've changed you too. I've had too many lonely days, staring at my phone, wishing all this pain away. I wonder if you know this, babe. You're the only one that can make me feel this way. Yeah, I'm still wishing, but I can't let you leave. Now, baby, if it's up to me, you will never be the one that got away. The opposite of innocent, but it's the only thing you know. And with you I feel infinite. Oh, I don't ever wanna go. 'Cause I've been in a daze, I can't look away from you.